Kisii TV yonomo women rep we county ya Kisii Donya Doris Toto hasanya kwa kagotoma engora yaye guchase amate yanyagusira almost Zebede John Opore uyunyar kwa kagusira obugima bwaye imambia rero asenya gitari ya Nairobi Hospital abwasabire gakurwanirira obugima bwaye asegeka egetambe bono komanyinga almost Zebede Opore nigo aringe omujumbe obonchari umwaka bwibweye mochi mikianda na 5 nebire 1997 boigo akanyar kwa bakawchora buna omokonyi bwomo waziri ase wizari lyoborerania gose Ministry of Information and Broadcasting boigo akanyar kwa kagusiria ekerugikyo kiaye kyobubunge guchiase omoske Charles Onyancha omwaka bw'ekiri 2005 nebire 2007 boigo nkonyoringa omoske Zebede John Opore liganyat kwa kagochora buna omubunge obunchari omwaka bw'ebweye mochi mikianda na 95 nebire kwetera ase ekiama kiria kya Ford people.